Saluton, bonvenon al nova video de Slade Spar, kai nun mi montros la lastan rolulon, la difectulo. Esas batal automato, kiu faridis mem conscia, kai gi occudas sferoin. Nu, mi montru kiel tio funccias dum la ludado. Do jen tiu niaog denove. Mi ne havas multajn elektojn ĉifoje. Mi preskaŭ neniam elektas ĉi tiun. Mi preferas tiun, mi pensas. Mi rapidu, rapide rigardu al la mapo. Ne estas tre klare bona vojo, laŭ mi. Mi preferas havi grandan kvanton da ripozejoj kaj elitoj. Mi supposas che mi povas provi iri tiel. Elito, riposeio, elito. Eble elito, se mi havas ancora multe da vivo, alie mi povas iri tien. Ciù mi havos... Yes, mi povas havi buticon tie, se mi faras tion, do mi iru tiel, porca mi havu pli da mono por la butico, cae faru tiel, ok. Do mi electu tiun, cae mi comenzu. Kaj kiel lastfoje mi ne priparolos ĉiun elekton, ĉar tio estas tro enuiga. Jen. Mi uzas nun novan mikrofonon. Mi esperas, ke tio pli bonas ol la antaŭa, kiun mi havis, ĉar la antaŭa estis parto de mia kapaŭdilo, kiu rompiĝis, do mi nun havas novan. Do se estas iu problemo pri ĝi, nepre diru tion al mi. Mi povas eble korekti tion iel, mi ne scias. Preskaŭ sufiĉas por mortigi tion. Bone. Do, mi ankoraŭ ne klarigis fakte. Pardonon. Momenton, mi klarigu poste. Post ĉi tiu elekto mi pensas, ke mi prenu tion. Okej, do mi estas la difektulo, kaj mi havas tri sferingojn, en kiu jam troviĝas je la komenco de la batalo unu sfero, kiu estas fulma sfero, kaj la sferoj havas pasivajn efikojn kaj alian efikon, kiam oni elvokas ĝin, tiel oni forigas ĝin, sed ili faras pli fortan efikon dum la foriĝado. Do la fulma ĉiam faras iom da damaĝo je la fino de vico, kaj se oni elvokas ilin, ili faras simple pli da damaĝo, kaj tiam estas al hazarda malamiko. La kialo, parenteze, ke mi jam havas unu fulman, estas ĉi tiu relikvo, la komenca relikvo de la batalaŭtomato de la difektulo, pro kio mi tiam havas unu da fulmoj je la komenco de batalo. Kaj ankaŭ estas aliaj tipoj de sferoj, kiujn oni povas havi, sed oni devas trovi la kartojn, specifajn kartojn por tio. Okej, mi... Mi povus ludi du defendojn kaj esperi, ke tiu hazarde trafas tiun, por ke mi ne prenu ajnan damaĝon, ĉar du defendo estus sufiĉe por tiu, sed se mi malsukcesus kaj se la fulmo trafus tiun, mi prenus 10 kvin... Nu, ankoraŭ ludus unu, do 10 da damaĝo anstataŭ 5. Mi pensas, ke mi preferas simple mortigi ĝin mem. Mi ja prenas 5 da damaĝo, se mi preferas tion ol duona ŝanco... Nu, jes, duona ŝanco de havi 10 da damaĝo kaj duona ŝanco de havi 0, mi supozas. Do jen, ĉi tiu karto elvokas la sferon, sed du fojojn,
do faras fakte dek ses de damaĝo, tio jam estas multege, kaj mi povas mortigi per tiuj du batoj. Do tiel funkcias la difektulo. Jen tio estas alia tipo de sfero kiun oni povas gajni, la sfero plasmo faras ke mi che mi havas pian energion dum mi havas tiun sferon. Tio ne estas malbona, sed ja estas multekosta karto por havi nur tion. Mi pensas ke mi preferas ĉi tiun. Do ja, ankaŭ estas kartoj kiuj aliamaniere faras ion pri la sferoj, kaj ĉi tiu faras ke la pasiva efiko de mia sekvonta sfero, tio estas la plej antaŭa, okazas alian fojon je la komenco de mia vico. Do estas ordo pri la sferoj. La sekvonta estas la antaŭa, kiel ni jam diris, kaj se oni havas tro da sferoj, oni ne plu havas sferingojn, tiel oni konduktas je la malantaŭo de la vico, kaj la plej antaŭa estas automate elvokita. Mi pensas ke mi ŝatus havi tiun, ĉar frosto estas alia sfertipo kiu gajnigas al mi ŝirmon, kaj ŝirmo estas tre grava, ĉar ĝi kreas ŝirmon. Jes, mi jam diris tion, ĝi gajnas ŝirmon al mi, gajnigas, sed fakte tio estas ĉio, sed tio estas simple bona. Jes, mi supozas ke mi simple elektu tiun. Ĉu mi ankoraŭ volas? No, certe ne tiun, ĉar mi ne havas sufiĉe da frostkonduktantaj kartoj. Tiun, kiel ne. Dec uno. Mi prendo uno da damaggio per fare 6 più da damaggio mem. Do, charmi havas du malsamajn tipojn de sferoj nun mi prenos du kartojn per ĉi tiu karto. Mi ankoraŭ ne volas tro da defendaj kartoj, ĉar en la unua akto oni povas trovi la gremlin aristokraton, kiu fariĝas pli kiu fariĝas pli forta, kiam oni ludas kapablajn kartojn, do mi elektu tiun.